Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai ania pô lŏn găp khăp iêng găp dơ̆ng ih hmư̆ sang ƀu săp lu Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan nung nao tar ƀar lŏn ala. Snăn găp djuai pô ah, snăn yơh, drei ƀuh si ngă. Pôlis Yuăn klin, ñu lač kơ ƀuôn sang, yang ƀuôn ană Đêga čang drei klei đăo ih ngiê. Ƀiădah, jih jang klei anăn, djŏ snăn mơ̆, mâo mâo ôh anăn jing sa klei blŭ đuar. Tơl ti anăp čar, čar gŭm ñu kăt uañ lĕ mơh. Ñu lač lĕ si ngă, ñu lač Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, anăn jing drei ƀuh boh blŭ Phạm Thu Hằng, Bộ Ngoại giao Việt Nam jing sa klei luar, ñu luar ti anăp čar Mi, ti anăp čar gŭm ih ƀuh yơh. Snăn ñu lač klei đăo ih ngiê, drei ƀuh tơdah ih ngiê si ngă 9 mông aguah anei. Sa si hruê anei năng hruê, snăn drei ƀuh hruê 29. Si ngă ñu ngă, ñu nao ti anôk bi kƀĭn. Sang bi kƀĭn. Ti anôk sang bi kƀĭn jing drei ƀuh msĕ si khua pô mtô đăo klei mrâo mrang jăk anăn jing Y Phô Y Ban ti ƀuôn Čuê, xã Băng Adrênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Ya klei ñu nao, nao mă rup, nao ngă jhat, đĭ êdeh ô tô điện, aguah anei ñu đĭ êdeh SH kô̆. Phung pôlis dŏ Yuăn klin anăn, pôlis xã anăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing ñu nao lĕ. Ñu lač klei đăo ih ngiê, ƀiădah drei ƀuh mâo mâo klei ih ngiê ôh. Ñu nao bi răm, ñu nao bi rai, ñu nao ngă jhat. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei ruă ai tiê, sa klei krêñ ngêñ yơh, mâo mâo luar. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh Yuăn klin. Kâo tuôm lač lu blư̆. Hŏng djuê ana Đêga drei dưi ñu. Ƀiădah, hŏng aduôn aê mâo dưi ñu ôh. Hruê anei jing ti anăp kơbŭt čar gŭm. Arăng ăl êdimima yơh. Arăng ƀuah êdimima yơh ñu. Jing arăng iêu ñu ti mlan 7 anei. Mâo mâo anăn ñu mtam, arăng mâo mâo lŏ čang ñu ôh. Ñu čang snăk nao, ñu čang snăk. Jing hưn dah jih jang bruă jăk ñu ngă ñu lač. Ƀiădah, bơ drei ƀuh tơdah jăk, klei đăo mâo tuôm tŭ juă, mâo tuôm ngă jhat ƀai. Si ngă, đến lối drei ƀuh khua pô mtô drei, drei ƀuh msĕ si Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Mùng 8 tháng 3 2024, ruôt hĕ ti msat ƀuôn Kŏ Tam. Ih ƀuh yơh, ti Mái Vòm. Ñu djŏ mơ̆ hĕ anăn hă? Ih ngiê klei đăo mơ̆n hă, mâo mâo ôh. Tơdah ih ngiê si ngă ñu mă krư̆ khua pô mtô drei. Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Jur Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Drei ƀuh mâo mâo ôh. Anăn jing sa klei kơnuk kơna Yuăn klin luar, djŏ mơ̆. Snăn yơh ti aguah anei 9 mông, hruê 29 mlan 6, thŭn 2025, lŏ nao ngă jhat ti krah ƀuôn Čuê, anôk bi kƀĭn msĕ si sang Aê Diê, klei mrâo mrang jăk, msĕ snăn, ñu mâo lui ôh. Snăn ñu dôk bi rai, bi rai, bi rai. Ƀiădah, ih kơm năng. Snăn, dŏ ñu pia, dŏ Y-Pul, msĕ si dŏ Interpol. Cảnh sát Interpol, ñu pia cảnh sát quốc tế, dŏ hình sự quốc tế, ñu srăng nao ti lăn dap kngư čang drei ti mlan 7 anei ih kơm năng. Ya klei ñu nao. Ñu nao. Ñu nao êmuh, ñu nao duah kơ klei kơnuk kơna Yuăn klin. Hlei pô bi mdjiê khua pô mtô Y Bum Ƀuôn Yă ih lăng. Msĕ snăn. Snăn ñu dưi dôk mơ̆ hĕ phung anăn hă? Ñu mâo dưi dôk ôh. Jing drei ƀuh leh. Aduôn aê ñu thâo jih leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jing drei ƀuh kơnuk kơna ala čar Yuăn klin. Djŏp mta arăng knhâo yơh. Lăn ala, hma pưk drei jih kơ ñu leh. Tơdah drei ngă sang, ngă pưk ñu čuk hĕ. Ih ƀuh yơh, msĕ si amai ti ƀuôn Jur Kăp, amai ƀuôn Lê Bê, leh amai ƀuôn Ea Mtă ñu nao tuh êa axit. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu lač mâo tuôm ngă jhat ƀai ôh. Klei hdĭp mda diñu hruê anei mlih leh. Klei đăo ih ngiê. Hlei mâo mâo sang hmei ngă sang, mâo mâo pưk hmei mă pưk. Ih ƀuh yơh. Msĕ si drei ƀuh, si ngă Y-Mông anăn, ih dlăng Y-Mông. Si Y-Mông ngă kơ drei ƀuh kơ hlô Ñu khăt hĭ pha kơ snah ñu ƀơ̆ng hĭ, laih anŭn ñu brơi giê dra. Dŏ arăng hình dung, arăng ƀu hmâo, snăn yơh Yuan ngă kơ Êđê dih. Ñu mă jih lĕ lŏn ala ñu, ñu mă jih lĕ boh chương trình 134, 135. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn lĕ mâo kơnăp ñai đa dŏ anai dŏ adih si ngă ñu ngă ñu kơđăl ih lăn nao hma. Ñu mă ih dêh ih. Sa boh ih dêh Honda ih 5 triệu, 10 triệu, 20 triệu, sĕ mai ƀun kơwăng. Ur čŏk ur hia 40 triệu đĭ nao pơlŏ ih dêh SH. Ih ƀuh yơh. Kơnhal tuč. Ñu ngă dŏ anŭn si ngă. Snăn kơ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing drơi ƀuh. Ñu ngă bruă anŭn lĕ si ngă tui si digơ̆ hưn. Ñu mă dŏ anŭn, ñu mă prăk anŭn jing ngă dah pơpha ƀôn sang. Djơ̆ ôh. Yuan laĭ lấy của thiên trả cho địa. Nao ĕp ƀôn sang, nao đĭ pưk sang, nao mŭt pơ sang mă ih dêh dâo, nao đŭ laih anŭn ngă yơh. Chương trình anai chương trình adih djru yơh, anŭn drơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản luar. Ih ƀuh yơh, anŭn tơl ih Thiệu laĭ: Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drơi ƀuh mơ̆ djơ̆. Snăn ruai anai, drơi ƀuh, ñu laĭ hơgăm yơh, jăk yơh, ñu nao ti anôk ƀuôn Čuôi, xã Păng Kdrêñ, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, anôk sang bi kƀĭn khua pô pơtô Y Phôi Êban. Ya ngă dŏ ñu ngă. Ñu nao anŭn ñu nao hù dọa tinh thần. Lu blư̆ laih. Ñu nao anŭn dŏ ñu ngă. Ih dêh dŏ VinFast anŭn, ô tô điện anŭn. Ñu nao tơ anŭn. Laih anŭn ñu mă rup sang anŭn. Laih ñu iêp ksiêm digơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ tơlơi ngă jhat ñu anai. Jing sui laih drơi ƀuh. Dơ̆ng mơ̆ng sĕ si drơi ƀuh si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn adih. Si ngă ñu ngă. Ñu mơnah ti jơ̆ng khua pô pơtô Y Phôi Êban. Kơ dŏ wiă rơ̆k. Kơ ih mơ̆, ih ƀuh yơh, tơlơi hma kơ. Ih lâo kơ mơnah ñu hưn ană hmăng. Ñu nao găn tơ anăp gơ̆ pă čô. Ih ƀuh yơh, ba lô ih dih ñu gui. Dŏ ih ngă miêt wiă rơ̆k hĕ, laih ñu mơnah hĕ ti jơ̆ng gơ̆. Laih nao yơh tơ bác sĩ, bác sĩ laĭ dŏ anai mơ̆ mâo djơ̆. Giê wê ôh, dŏ anai phao gơ̆ laĭ. Phao mơnah. Ih ƀuh yơh, phao dŏ súng hơi, thể thao. Hluh ƀôt gơ̆, hluh ti jơ̆ng gơ̆. Ih ƀuh yơh. Mă dŏ anŭn yơh, si ngă. Mơit kơ sĕ si drơi ƀuh. Aduôn Nathasri Beckman dŏ sĕ si aduôn kơna tơlơi hơdip Y Kuñ anŭn. Aduôn luật sư anŭn, ih lăng. Aduôn luật sư anai laĭ si dưi ba wĭt mơsĕ si snai. Bơ Yuan klin cộng sản laĭ đúng người, đúng tội, đúng pháp luật. Soh, Y Kuñ soh, tức là ñu trừng trị Y Kuñ, tơdah Y Kuñ soh, djơ̆ mơ̆. Ƀiădah si ngă nao mơnah hĕ mă kơ anai, arăng thâo yơh, rõ ràng, ih ƀuh yơh. Mơsĕ si.